Jakże pierwszy raz była za granicą na zachodzie, była to Austria, Wiedeń i może rok 87, 8. Na pewno się teraz myślicie, Jerona, kiedy to było, nie? No właśnie, ja też tak myślałam. W każdym razie pierwszy raz widziałam taki geszef, taki sklep z wędlinami, jak było to, co my dzisiaj mówimy. Sklep prowadził Jugol, bo to było na Mexico Plac, to był we Wiedniu, to wie. I my mieli wtedy jeszcze, musiało być wtedy, kiedy my mieli mięso na kartki i wędlina też. I tam pierwszy raz widziała tyle wędliny do gustowania i te przedziały cynowe tak dla każdego, że ja się tam rozpłakała. I teraz jak idę bez market, to wspominam się tamten dzień, ten Jugol dał mi do podtrzymania taką masną kiełbasę, taki masny wurst o takim przekroju. I nawet mam zdjęcie, jak pod pachą trzyma ten wielki wurst. Chciałam wam jednak o czymś innym porozprawiać. Zawsze jak, to jest ciekawe, że jak Kasik idę nakupować, nie, to tak chyba szła moja babka za mną, moja mama i tak jakby one to komentowały. I by one ten market obeszły, to babka by padała, co to za gemiza taką pokrojoną, w to ją kroju i macą i po jakiemu ona je zamrożono. Porządna kobieta to sama się strugo gemiza i sama waży, to wie co tam dała, nie? To my przeszli koło chłodni. Nie wiem, co by padała o tych wszystkich wurstach. Pewno by pokręciła głową i padała Jerona. Ja takich rzeczy na oczy nie widziała. Kejzy jakby uwidziała, to by padała, kto to wszystko zje. Wiecie, a jak im się to popsuje, to co komu oni to dają? I hauskeza we sklepie nie. Hauskeza się doma robi samemu. Znów te dni, kiedy my robili hauskeza. Choby w to z Kungsa przejechał. Jakby w końcu poszła tam, kaj by było pieczywo i by uwidziała te kołocze w takich plastikowych pojemnikach, bychaltrach, nie, to ona by głową pokręciła, by dziakiero, baba się takie coś i kupuje na stół, to ona się nie wyda. No ona mi to zawsze prorokowała, ale to był wstęp do tego, co by ja wam powiedziała, jak to było pierwej, jak nie było w sklepach kołocza, a nawet jak był to w moich stronach, szanująco się kobieta tego by nie kupiła. Ona się miała upiec sama. No i to wyglądało tak. Ja mieszkała we Chorzowie na ulicy Wyspiańskiego, to jest wedle kościoła Najświętszego Serca Pana Jezusowego, a Łoruk i przez druga, to jest też piękna druga, ona się za Niemca nazywała Hitlerstrasse, za komuny Armii Czerwonej, a teraz Armii Krajowej. W każdym razie tam był piekarz, kiedy się mianował Skrobol. I Skrobol piekł pora sortów. Chleb mały i wielki, wielkie bułki takie i takim jego majstersztykiem były brytki. To były takie maluśkie bułeczki posypane makiem. Nigdy w życiu i nikaj pod żadnym niebem nie jadła czegoś takiego, co on tam poradził upiec, wierzcie mi. A miał też piekarnia dla nas, dla całej okolicy i wyglądało to tak, że każda kobieta, a szanująco się, nie, moja mama też, piekła doma kołocz na sobota i niedziela. Zarobiała ten kołocz, bo to była drożdżówka, piątek wieczór, mieliśmy takie wielkie blachy i jak była rodzina bogato, to piekła 2 blachy kołocza, 3. Jak była powiedzmy średnio bogato, to one były wszyczkie ze posypką, a jak była bardziej bogato, to była ze makiem, a jak była najbardziej bogato, to jeszcze było kutymu ze syrem, czyli te takie 3 sorty, które są
taką jakby pieczęcią kulturową śląskiej familii z makiem, syrem i z posypką, ale ten najtańszy to była ta posypka. No i co się robiło? Rano mama musiała wstać koło 5, co by te wyrośnięte bez noc ciasto drożdżowe, ten kołocz drożdżowy wyłożyć na blachę. Posypka już miała zrobioną. Mnie najbardziej posypka smakowała z tego kołocza. Czasami tam był ten mak, ale to rzadko, bo nie szło kupić maku melanego. Trzeba go było zmielić na makucze, na takim specjalnym młynku do maku, a już z białym syrem to już było takie drogie, że to już nie. I teraz tak, przedstawcie się, że w każdym familochu, w każdej kamienicy baby tak piekły, nie? To do tego skrobola się trzeba było rity karnąć rano, bo on na sobota o 1 zawierał. Pisało się papioreczek, nazwisko i się mu zanosiło do tego pieca i się za 1,5 godziny po ten upieczony kołocz przychodziło. Czyli mimo, że my mieli bradruła i w piecu się hajcowało, to my ten kołocz taki nasz śląski zanosili do skrobola i potem nawet jak mama się kupiła prodisz, jaki to był wynalazek prodisz, to w tym prodiżu piekli my tak kozista, a obligatoryjnie, czyli musiało być te ciasto z posypką, ten kołocz z posypką i jak się myślicie, jak my 3 blachy mogli zjeść bez sobota i niedziela, mogliśmy. Jo, tata, mama i 2 babcie. Jeszcze nas to przyszło nawiedzić.